どうもー、僕は TBS こんにちは。ということで本日はですね、まあタイトルにもある通り重大報告でございます。まあ私たち、プロバレエダンサーとしてこうアメリカでね、活動しながらこの YouTube をねやってるものだったんですけれども、今日のこの動画まで For me it was like 9 years and for you 6 years you've been dancing in the United States, right?Yeah, since we met. まあ私は18歳でこう高校を卒業して、その後すぐこうアメリカに来てもうずっとバレエやってるので、まあだからいわゆるこの社会経験みたいなのはこうアメリカでしたかしたことなんかなくて、 You also came to United States age 18, right? Yes. And now 25, so 6 and a half, っていう感じで、まあそれこそ活動の拠点どこになるのかとか、まあこれからとか、まあなんでアメリカね辞めちゃうのみたいな、そういうのもまあたくさん今日お話ししていこうと思いますけれども、説明だけにするとまあどうしてもね僕がこうブワーって喋ってなんかで皆さんどう思うみたいな感じになっちゃうから、今日はあの Q&A スタイルでやっていこうかなと思います。 Before we start, actually I want to say thatThis decision wasn't made lightly. Like after talking and discussing a lot, we came to the conclusion that this is the best for our lives. まあ今までのね動画でもまあ軽くまあ炎上というか、まあ視聴者の方にとっては なんでなんか山海が勝手に一人で決めてネリアさんがなんかかわいそうじゃんみたいな感じになってたんだけど、ネリアさんはね、あの芯がめちゃくちゃ強い人なので、なんか僕がなんかこういやこっちに行こうって言って、ああじゃあいいよみたいな感じで自分の中で腑に落ちない状態でついていくってことはネリアさんは絶対にこうしないタイプの人なので。そしてですね、この動画の最後にまあちょっと重大なお知らせみたいなのがありますので、まあ最後までぜひね見ていただきたいんですけど、まあでもこの動画全て自体がねあの重大報告になるので、まあそれはそれであれなんだけど、最後まで見てください。ああそうそうそう、でまああとチャンネル登録まだの方、これ高評価か、チャンネル登録まだの方よろしくお願いいたします。バレエはやめるの or not? No.まあ、バレエダンサーって、まあ、バレエ団で踊るものなので、まあ、バレエ団を辞めるってことは、まあ、バレエダンサーじゃなくなるみたいなことに、まあ、なるんだけど、一般的には。まあ、ありがたいことに僕らはこうね、YouTube もやらせていただいているので、まあ、こう、今までのこの既存のこのバレエダンサーの働き方から、まあ、ちょっとある種外れたというか、まあ、新しい道をね、やっていくっていう感じになります。だからこう、バレエ界にいる人にとっては、何がやりたいのみたいな感じになっちゃうかもしれないんだけど。Of course we can't quit ballet because that's our passion and our mission is to spread the ballet world. So we have to keep going and do ballet in order to achieve that. I would say like, instead of keep going, to me, like it's more like a step. Step up. Step up.Going to next level. Yeah, but ballet is the tool. Yes.、Mm. So the question is where? 日本で。まあでも、ネリアさんはまあ、もう一回、ね、バレエ団で一つゲストとして踊るんだけど。And we are open to that too.、Right. そうで、なんでネリアさんがそれをね、やるのかというと、ね、ただ単に普通にバレエをやるだけだったら、バレエ団で踊る方がまあいいのよ。そうっていうのもバレエ以外のことを考えなくていいから、朝起きて夜寝るまでで公演をやるときも、まあ、バレエの踊りだけをとにかく集中して考えればいいだけなので、でなんか日々のルーティンとかもバレエにもう本当に特化しているから、まあ、バレエだけを本当にやりたかったら、まあ、バレエ団で踊るのが一番最適ではあるんだけど。 Yeah, basically in America our daily schedule was until 3:30.And after that, we had our YouTube work. So basically, we'll be doing the same in Japan. I also understand, like, basically, our YouTube, you guys, our community are in Japan. So, of course, we can do many more things in Japan. Many opportunities, yeah, and also. From the US was a little bit too hard.And also for Yamakai-san and the time difference, you know, it's really hard. Like, with the time difference, it's really hard to like find the good time, Japan and US to record. During the American time, I work as a ballet dancer, and Japanese time, I work as a YouTuber. Yeah. でも、まあ、ネレアさんは、まあ、基本的にはバレエダンサーライフに継続してもらおうかなと思ってて、まあ、なんかそれこそそのスケジューリングとか、まあ、その他の細かい業務とかは基本的に僕とか、まあ、その他のねスタッフさんにやってもらおうかなと思ってます。だからまあネリアさんは同じことだったらアメリカに残る方がいいんじゃない。 It's easier to just follow something. だから本当にねバレエをスキルアップするためだったら本当にアメリカに行った方がよくて、まあ、だから僕はアメリカに実はいたんですけども、本当は6年前に YouTube 始めて、で2年経ったぐらいでまあ講演をやって、でその後にまあちょっともうこのね日本で活動するみたいな YouTube をちょっと活かしてみたいな
実はプランを一番最初もう YouTube 始めた時からもう立ってたんだけど、コロナでそれがちょっとずつこう遅れていって、まあなんだけども、結果的にはこうアメリカにこう長く残ることになったんだけれども、まあバレエダンサーとしては本当にね、こうスキルアップできたと思うし、バレエに集中できる環境だったから。僕の中ではどっちかっていうとその、なんか修行期間だったんですよね。But you also didn't know that this would happen a couple of years ago. Going to Japan? Yeah.No, I was planning already. In your... Oh, maybe not three years ago. Maybe when you first came, probably, I want to say. Oh, like first like, came to the United States 9 years ago? 9 years ago? No, no. Nine or like 8 or 7 years ago, no. 6 years like ago? Like you didn't come to America with that purpose of I'm going to get all the knowledge I have and go to Japan. No. Did you? No. No. I didn't do anything.Which is, was good. Like, you shouldn't, because like, when you're young, you don't know anything. So you think you know, but you don't know. No, no. I didn't know anything. And I was like, oh, this is good. Dude, yeah, I want to go to the United States. Dancing. I would say like, if you're a teenager, like, I recommend not to think too much. Like, just explore. Like, don't overthink. Even like you challenge and it feels like you can actually use that experience, you know? Mm-hmm. But the thing is like, if you're just afraid of like failing, you could never make a step. And I was stupid, so it was good. And also like the lucky thing was United States is a little bit advanced ballet-wise compared to Japan. Russia, Europe is totally different story because they had already culture. Ballet is already a culture in Russia.It's a religion. and spirit, not spirit. But United States, ballet wasn't popular, and it's got popular. I think for Japanese people, it has a lot to learn from that. Yeah, I mean, as we say in America, the ballet has a different approach different as in approach. Europe. So they made it work for American culture and.Audience. Japan, I feel like they have European style, Russian style, like their approach to ballet is more like that. But because we brought the baggage from America and we think, you know, it's a good way to approach new audiences. I actually wanted to talk about that next section, but I already did.まあ、だから僕個人的にはね、このアメリカにいるっていう状況は、まあなんかこう、学びの状態なんですよね。で、その学んだことを、まあ、師匠とか先生とか、まあいろんな大人からいただいた情報とか、いただいたものを、こう別の次のね、ステップに行って、シェアしたいなっていうことなんですよ。まあだからこう、自分だけがね、こう楽しいとか、自分だけが学べるっていうフェーズから、誰かのためにとか、まあ環境のためにとか、次の世代のためにみたいな活動をやっていきたいなっていう感じでございます。これからどうするの?さっきネラさんも言ったんだけども、まあその、まあ、世界 の, あのバレエ大国3個言われてるのが、まあアメリカとロシアと、まあ、ヨーロッパなんだけれども、ヨーロッパとロシアはもうある程度もバレエの文化があったとして、アメリカはもう本当にゼロから作ったと言っても過言ではないというか。Well, a lot of Russian people went to. That's how they grew. Yeah. で、さっきまあなんかそのアメリカのね、バレエの歴史を学べたとかなんか言ってたんですけれども、まあ一番ね、こうアメリカの強かった点、はなかなかこうバレエ流行んないなみたいなバレエがなかなか広まらないなって言った時にじゃあどうしようって言った時にバレエ団の人の中にそのバレエの知識が全くない人を入れたっていうそれがね一番のいいアプローチだったっていうのがなんかそのデータとして残ってるんですけどもやっぱりこう、まあ、バレエに限らずねその業界の中にいるとその業界の目がねここについちゃって、まあそのね、何をこう作るにしてもやるにしても、ね、広告やるにしてもどうしてもそのなんかバレエやってる人にしかこう伝わらないようになっちゃうからだからこの僕の YouTube この始めたのもねこの僕の兄が全くバレエに興味がない人間をこうと一緒にこうバレエのこの YouTube をやってるんですけども So we can actually do like entertainment ballet What we can do instead of like just trying to make a ballet classical ballet company We can actually make entertainment ballet company I would say ballet with an entertainment approach Right It is, it's gonna be a showything but it's still gonna be ballet with the approach of entertainment mm-hmm. one thing is that in Japan there are already many companies who do classical and they're actually really good as a company it's a good each other instead of like just a competition you know
And we will also be doing some guest things as freelancers. だからね、この前やった日本公演っていうのがめちゃくちゃね、すごい本当にターニングポイントというか、僕の中で。まあ、っていうのもこれ YouTube の中で結局何バレエって何が面白いのみたいな、バレエってどういうところが魅力的なのみたいなね、僕の兄とかもめちゃくちゃ聞いてくるんだけども、僕は結局なんか見てもらわないことには分かんないみたいな、見る人本当に一人一人の反応によって違うから、 It's live art。 でその日本公演でそのエンタメバレエをちょっとやってみて、もしみんながね、オーディエンスがもういやちょっと面白くなかったですって言ったら、もうこの全ての僕の6年前に計画したものはもう全てなかったの。そう、でも今回めちゃくちゃ良かったから、あ、じゃあ次のステップいけるねっていう話。Even my brother. He's been watching my YouTube videos or YouTube videos for 6 years, but like he was still the same. Like, oh yeah, ballet. そのね、バレエに興味のない兄がそのね、いやバレエめちゃくちゃいいじゃんみたいな、そう、mm-hmm. 面白いじゃんみたいなね、そういうの言ってくれて。Because he's also a ballet beginner. バレエビギナーに刺さったっていうのは、しかもこう、本当に興味がない人に刺さったっていうのは、もう本当にだから、あ、いけるじゃんって思ったんですよね、それで。嬉しい。ちょっとなんか後付けのようにね、なんか6年前から計画しましたみたいに言ってるんだけど、まあこれからのちょっと計画もまたシェアさせていただきますと、まあまさにその6年前と同じで、そのバレエを広めるけれども、まあいきなりこう人は興味、バレエにいきなり興味持たないと。何に興味持つかっていうと、こう人に興味持つ。そうだからまずはね、自分たちに、僕たちに興味を持ってもらうようにってこう YouTube やってたんですけども、まあこうバレエをね、じゃあ実際にこうやっていくってなった時に結構な人数やっぱりいるんですよねってなった時に、まあ、やっぱこう僕ら2人だけとちょっとパワーが足りないってなった時に、僕らの友達、アメリカで出会った友達を3人連れてきて、ハンク君、フェルナン先輩とハイリーさん、で5人組 YouTuber じゃない、バレエダンサー YouTuber として活動していこうかなと思います。はい、まあ、さらにね、なんかこう人としてのパワーみたいなのは、つくのかなと思って、まあ、その先にさらに6年後はもう本当に人に興味をなくてもそのバレエ舞台が楽しめるっていう状態。そう、今回の公演って、まあ、やっぱりこう山川さん、ネイラさんだったから楽しめたっていう人もやっぱりこうちょこちょこいて、それこそもう本当にコンテンツにファンになっていただくみたいなっていう状態を将来的には作りたいから、僕らね、あの1月にあのもう劇場を抑えて、2024年1月に劇場を抑えてこうやるんですけれども、僕たちなりのその新しいちょっとコンテンツを作ろうかなって思ってます。バレエ舞台を作ろう、まあ、コンテンツをいろいろ作っていって、まあ、そのいわゆるその劇団四季さんみたいに、そのライオンキングとかアラジンとか俗人化なしでその楽しめるコンテンツをちょっと作りたいなっていうのを考えてます。それはまた何年後になるか分かんないけど、またそれもまた長いことかかる、時間かかるけど、まあ、ていうかそれを繰り返していったのがね、今のその古典っていう風になるんですけどもね。皆さん的にスペインの方が良かったのでは。あ、ここまでがちょっとバレエのお話になるんですけれども、まあ、ここだけでちょっと終わっちゃうと、なんでお前のなんか夢のためにネイラさんがこう負担を抱えなきゃいけないんだみたいな声になっちゃうんだけど、まあ、そもそもこれ2人で決めたっていうのはね、ネイラさんが最初にもう言ったと思うんだけれども、まあ、そういうのは一旦置いといて、まあ、プライベートの話になった時に、単純にこうスペインの方がいいんじゃないのみたいな。 I mean, I already knew since I was 14 years old that my career wouldn't be very possible in Spain, soI mean, if it wasn't Japan, I would have to stay in the United States anyway. So, career-wise, my hometown is not ideal. I feel like actually, since we will be making the schedules, it's gonna give us a little bit more freedom to travel to Spain. So it's actually better in that way. 住む場所はどうするの？まあ、でもその日本でね、こうネイラさんが住むのって、まあ負担な言葉には変わりないじゃんっていう、まあとこではあるんですけども。I mean, we already said we're gonna move to Japan, so of course Japan. But we are like looking for the ballet studio first. And based on that, we will find the housing, right? Right. That's the plan. もちろんね、僕がこうネイラさんのこう生活をケアするっていうのは、それはもう当たり前なんだけど、まあ、言うたら僕もね、その18からこうアメリカに来てるから、まあ、社会経験はね、こう日本でしたことがないんですよね。まあ、言うたら僕もちょっと いわゆるこう外国人みたいなところがあって、ね、やっぱりこう学生の時見える、ね、社会と社会人の社会って全然違うじゃないですか。そこも、まあ、ある種僕も分かってるから、まあまあ、スタッフさんとか僕の兄とかが、ね、そこら辺もチームで一緒にやろうかなって考えてるんだけども、まあ、チームといえばね、その Since we bring three dancers from outside of country in the studioor our life is going to be basically the same as United States. Like in the studio time, it's exactly the same as United States.
I don't want to just speak in English. I mean, we will, but we all need to learn Japanese. Well, the thing is, like, I know you want to speak in Japanese. You want to adapt as soon as possible. Yeah. But the thing is, like, we want also don't want to spend all the energy to study Japanese. You know what I mean? We want to put our energy for ballet. Of course. And YouTube. Of course. So.でまあなんかね、その外国で、ね、行くネラさんの気持ち考えてくださいっていうのも結構コメントで来るんだけど、まあ、僕もその18歳でね、その英語を喋れない状態でアメリカ来て、そのどのぐらいこう負担がかかるかっていうのも、まあ、ある程度こう分かってるつもりというか、まあ、ネラさんもね、知ってるし、そのロシアに14歳で行って、でかつアメリカに18歳で来てっていうのもあるから、ネラさん自体がね、どのぐらい自分に負担かかるかっていうのは負荷がかかるって、そこはもう理解してると思うんだけど、 I feel like I don't need to in a wayI don't need to defend by myself anymore. Like that feeling of, oh, what about Nerea's feeling? Like, I trust you, of course, to, you know, every decision you decide to make, you think about me. まあこれね、留学とか外国でね、働いてることがある人だったら分かると思うんですけども、まあ大体こう日本でのね、この活動時間が15時間、16時間。とかにすると、海外でそれこそ1年目とかってもう本当になんかね、活動時間10時間ぐらいしかないんですよね。このエネルギーが目に入るものとか聞くものとかが全てが新しいから、そう、ずっと日本に住む予定。 We still don't know what the future will hold for us, but for now that's the plan. Also I don't feel like moving more times, you know, like it takes a lot of energy and a lot ofreally hard work. まあ、あと、まあ、僕たちのこのなんかミッションとかなんかね、やりたいこととか目標とか、まあいろいろこうここまで言ってきたんだけども、まあそれがプロジェクトがね、ダメだったらおしまいまあもしかしたらまたすぐアメリカに戻るっていう可能性もあるし、まあ次また考えます。で、まあ、もしそのプロジェクトが例えばこう成功したとしても、ちょっとネラさんのメンタルがきついみたいな、日本に住むのがちょっときついっすみたいになったら、まあそれはまたその時考えるし。はい、ということでね、まあここまでがこうご報告だったんですけれども、まあちょっと尺の問題でね、なんか本当はもうちょっとたくさん喋りたかったかなと思うんですけれども、まあ自分たちでちょっと質問用意してね、質問コーナー形式だったんだけども、まあもっとね、ここがちょっと気になるよみたいなね、実際にちょっとね、質問があるよって気になるよって方はコメント欄に書いていただけると、まあ可能な範囲でちょっとお答えしようかなと思います。あ、で、あのね、最初の序盤に言ったお知らせなんですけども、超重要なお知らせ。そう、っていうのも、まあ、僕たちこう日本に住むっていうのを言ってるんですけれども、住む場所がまだ決まってなくてですね、っていうのも、まあ、僕たちこうバレエダンサーとして活動するにあたってこうスタジオが必要なんですよね。でですね、お願いなんですけれども、もしそのスタジオをもしその受け渡したいっていう方がいらっしゃいましたら、ぜひぜひ概要欄の方のリンクに、E メールを送っていただけますと幸いでございます。はい、場所はですね、東京近辺、そして、まあ、神奈川、横浜とか、埼玉とか千葉とか、そこら辺をちょっとね、予定しております。もしくはその知り合いにね、そういう人がいますって言ったら、もうぜひぜひ繋いでいただけますと、めちゃくちゃ嬉しいでございます。っていうのもですね、まあ、その1月に僕たちもう劇場をね、実は抑えてまして、なので結構がっつりもうリハーサルをやらなきゃいけないってなった時に、まあ、ある程度結構な大きい広さのね、スタジオが必要になってくるので、ぜひぜひよろしくお願いいたします。まあ、その舞台がね、出来上がっていく様子とかも全部その動画でね、シェアする予定ですので、そこら辺もね含めて全て、楽しみにしていただけますと幸いでございます。とりあえずは以上かな。はい、そんな感じで、ございました。まあ、どうですかね、まあ、ここまで聞いてちょっとね、楽しそうだな、楽しそうみたいなとか、まあ、僕らはめちゃくちゃこう楽しみではあるんですけれども、すごいこうワクワクするなって思ってくれた方、ぜひ高評価ボタンよろしくお願いいたします。はい、まあやっぱりこう僕らのね、このバレエを広めるってことで、この YouTube をずっとこう6年やってきて、そうで、前回の日本公演でいい感じだったから、まあ今までね、こうたくさん応援していただいた分、僕たちが今までこうね、アメリカとかで学んできた分、全てこう合わせて日本でバレエを広めるっていうのをね、現実にしてやっていきたいと思います。もしもね、まあ、今後の僕たちのこの活動がね、すごい楽しみだなとか、もっとね、さらにちょっと応援したいですっていう方がぜひいましたらっていうか、思ってくれたら、ぜひチャンネル登録ボタンを押して、今後の活動もぜひぜひ楽しみにしてください。そんな感じで、動画のご視聴ありがとうございました。